vous commencez à réfléchir parce que ça ne colle pas du tout. Vous voyez tout ce qui se passe. Il y a des milliards. Les pauvres Comoriens n'ont même pas à manger. Dans ce mois de Ramadan, ils courent après le petit délinquant, fils de ce putschiste criminel, Fatahu. On le suit derrière pour qu'on puisse manger, pour qu'on puisse avoir un billet. Donc je ne comprends pas pourquoi tu oses dire que vous allez accompagner ces criminels pour développer notre pays. Quel développement ? Vous avez donné, je sais pas, 150 millions d'euros. Ou 1 500 000, je sais même pas. Mais on n'a rien vu. Et là, maintenant, vous êtes en train d'écraser les citoyens et les Comoriens qui sont dans l'île comorienne, l'île de Mayotte. Vous allez les écraser pour venir en Ngazidja, à Mwali, Anjouan, pour faire quoi ? Or, vous savez qu'il y a un voyou qui a pris le pays en otage, qui tue. On a le droit de fuir, de s'échapper. Donc, il faut que vous cessez à mentir le peuple, parce que là, vous êtes en train de vous ridiculiser vous-même, monsieur l'ambassadeur. La France ne va pas dire qu'ils veulent le développement de notre pays. Or, ils laissent des mafieux, des voleurs, des voyous, des assassins. Arrêtez de dire n'importe quoi. À chaque fois, je les signale que nous ne sommes pas comme le vieux qui était ici en train de balayer simplement. Parmi nous qui réclament l'état de droit dans notre pays, il y a des médecins, il y a des philosophes, il y a des diplomates, il y a des professeurs, il y a tout. Les catégories. Il faut que vous commencez à faire mise à jour dans votre tête pour ne pas penser que les Comoriens sont comme les vieux qui étaient là en train de creuser vos tunnels, en train de balayer simplement. Non. Maintenant, il y a des gens qui sont vraiment diplômés, des gens qui comprennent très bien, des gens très instruits de tous les domaines. Les Comoriens en possèdent. Donc arrêtez de mentir les Comoriens en disant que vous allez aider au développement. Vous allez aider à détruire notre pays. Soyez honnête, monsieur l'ambassadeur Sylvain. Soyez honnête. On est en train de mourir. On vous demande des visas, vous ne donnez rien. Or, vous savez qu'il n'y a ni l'accès à la santé, il n'y a pas des hôpitaux, des hôpitaux plutôt. Il n'y a pas des écoles, il n'y a pas des infrastructures, il n'y a rien du tout. Même pas de l'eau, même pas d'électricité. Mais vous n'allez pas le signaler parce que, mais quand même, si vous passez dans les routes, même si vous êtes véhiculé, mais vous allez voir que ça va pas du tout. Vous verrez, là, il y a des lampes allumées, là, il n'y a rien du tout. Sombre. Là, vous savez très bien que le pays va très mal, monsieur l'ambassadeur. Donc, arrêtez de dire que vous êtes aux Comores, vous allez faire des coopérations, des échanges bilatéraux. Arrêtez de mentir. Si on avait ce que vous avez dit que vous faites dans notre pays, personne n'aurait dû aller préférer mourir dans les océans, dans les mers. Tous les mois, on perd des Comoriens, des jeunes diplômés, dans les mers des autres pays, dans les océans, partout. Et là, quelle est votre réaction après avoir su qu'une jeune fille est arrêtée avec des milliards, des milliards ? On n'a même pas quelque chose à manger. Nos familles sont en train de crever là-bas. C'est un petit message que j'ai voulu dire à tous ceux qui se prétendent, et surtout les assassins de l'Union africaine. Les assassins de l'Union africaine, arrêtez d'être comme des moutons. Vous avez choisi un voyou comorien. Et c'était pas votre volonté, malheureusement. On vous a imposé un putschiste criminel pour détruire catégoriquement notre pays, notre continent. Vous ne savez pas que notre pays n'est même pas atteint 1 million. On est 800 000 et quelques. Et ce petit putschiste, ce criminel, cet assassin ne fait que voyager. Même il est nommé pigeon voyageur. C'est le nom de ce putschiste criminel assassin. Pigeon voyageur. Mais vous n'avez pas visité notre pays avant de confier votre océan, votre continent, ce monsieur ? C'est un putschiste. C'est un mafieux. Vous voyez, il n'y aura plus de coup d'État tant qu'il est au pouvoir. Parce que c'est lui qui faisait tout ce bordel. C'est ça ce que j'ai voulu vous dire. Vous, les pauvres dirigeants africains, La colère d'Allah vous attend. D'après tout ce que vous faites, vous n'avez pas pitié de vos pays, de vos citoyens. Un pays comme ça, ce putschiste a foutu le bordel. Et là, maintenant, vous osez lui dire, tu vas diriger. Vous allez regretter tous, vous les dirigeants africains, vous allez regretter. وأوجه كلمة أيضا للدول العربية، للرؤساء. ماذا تفكرون لما يحصل في جزر القمر الآن؟ يا أمراء ويا رؤساء الدول العربية والإسلامية، أفلا تعلمون أن هذا الفاجر القاتل الظالم عثمان غزالي دمر جزر القمر الذي لم يكمل عدد نسمة مليون؟ وتجرؤون أن تساعدوه ليكون رئيسا للأمم الأفريقية أو الاتحاد الأفريقي؟ عار عليكم، والله عار عليكم، وخاصة حكام الدول الإسلامية. تعلمون جيدا أن هذا قاتل فاشل ظالم سارق. هذا ما يسميه عثمان غزالي. إنه حكم جزر القمر 14 سنة. 14 سنة. ولم يوجد في جزر القمر لا مياه ولا كهرباء ولا طرق ولا مستشفيات ولا مدارس. لم يوجد شيئا لما يجب أن يعيش. إذن عار عليكم يا حكام الدول العربية. كنتم تفكرون أننا الآن سنفكر، المملكة العربية السعودية دولة صديقة لجزر القمر. ماذا ساعدتم في جزر القمر؟ التمر؟ البلح؟ هي مساعدتكم؟ الخروف في الحج؟ من يريد أو من يحب جزر القمر أو الشعب القمري لم يساعد ظالمه وقاتله. يقول: لا، إنك تقتل هؤلاء المساكين وهؤلاء الفقراء. ليس هكذا يا عثمان غزالي. أنت كنت رئيس، لم يوجد مستشفى، ولم يوجد مدارس حقيقية، ولم يوجد مياه، ولم يوجد، أنتم تسألون بصراحة، ماذا تفعل يا عثمان غزالي؟ لم تفعل إلا أن تسافر، تذهب يمين وشمال فقط. Idhan ngamdjo na utimizi. Ba ntsina ukana wakati mwindji. Tsika udja pvanu ndje nimwambiyeni ya ukana. Ya mwando na mkazane bo mafundi. Mlo Komori mtowa ze darasa zanyu izo. Ba Mnyezi Mngu ngummononi. Mnyezi Mngu ngummononi. Halafu niambiye wandru wa siasa ukana mbaki mdo hamba ngaridjo enda harumwa vote, eka ngapvo condition, ngaridjo enda harumwa vote, karina enda harumwa vote, na mdo zimbuliya mwedja mwamba ngamfanyo conférence, nyi wandru mwamba ngammonao. Ngawe na wandru waili, kutsina wandru waili. Eka ngawe na wandru, basi, pvenzara kawambiye ukana, namdjo rihime pvanu. Bo usiku wa hufa udja, mndru kabaki duniani. Na rife harumwa etsu mwinu, rife mazahidi pvanu, sha karina mdjo wabuliya mdjuma pvanu. Wababa hanyu tsimwambiyani, washila hanyu, kamfude. O wandru washe hanyu. Masikini wandru washe hanyu bo walo hama mfu mapvinda. O wandru washe hanyu ngwao hama mfu mfariki molo. Ngamdungo udunga mahala. E mwana wa Azali yadjuka enda funguliye no ili mhundre mba hindru mle. Wa wandru washe ho wakantsi. Mbuliya, e mdrumshe Mutu, e mdrumshe Faiswali, mdzadze Hamada Gazo, ngwafikiri ngwadjuka ufungua wao, weshe mrende ha Hamada, ngamfunguwao wanyishe. Ngamfunguwao wanyishe. Hasibabu hindri? Wandru wa umahanyu, kairo wa hafa ba wao, karidjo hamba waulwa wao ngwao mbepvoni. Nyinyi ngamfunguwao wanyishe. Baadhwi ya wandru, wandru wa umahao, ngwafanywao twabiya mbi no waundre mba hindru wale. Baadhwi ya wandru, wandru wa umahao, warendwa hama magondzi, wadungo urohorwa djau no waundre mba hindru wale. Baadhwi ya hao, warendwa hama malaba, ngwadungo hamba, hamba djau, hamba djau. Kamhide pvo mtsona haya, kamhide pvo mtsona sheo, kamhide pvo mtsowona zidjisao na zirisao, kamhide pvo mtsona ari yahe ntsi yahanyu. Kamhide pvo mtsona isheo shaho wandru washe hanyu, no, wandru washe hanyu. Tsawa ngwatsungo upva ubuwe hinu apvanyu modjuwa modunge mwana wa Azali. Yenda yamba na mle bo magondzi, na mle bo mbuzi, yo djuha yapvo, yo renge micro yamba, we idabidi yambe ulaba, we idabidi yambe djau, pvanyu motse hadje malaba. Pvanyu motse hadje malaba. Izo kapvatsi mwanadamu uzihisi ze ndrongo izo. Sha mdaza kweli ngamtsehao. Halafu lelo, Mkomori, pvane pvana mkorongo wa utungu. Je suis malheureux yahe ntsi na puha. Eze twabiya nizionao. Yapvo risala tsikambia mafundi ukana mkazane, mke ama kamtsuona. Na mwishiye uka ngapvo wandru wahiba miliyari, bo mafundi wadjaza Facebook na YouTube. Mwishiye uka ngapvo wandru wahiba miliyari. Wenda zao, wenda uziye hapvahanu iho. Halafu nyinyi, mdo amba ukana, namsaidiye, namsaidiye. Kamratsika, mtswandza nambe makaulu, etsuma. Namwambiyo wahibao warentsi watsihibe wangaliyo wanantsi. Pvanu kamtsudjuwa urongowa izo. Namwangaliyo wahibao waziye, wangaliyo wanantsi. Be pvanu wadjomba hanyu, no wababa hanyu, mwarendeha wamezi, ndapvo pvalo dhuluma. Eze mali zadjo wanyisiza, wahundre pvahindru walo moshindoni, wahundre djao. Halafu mdo ambe Komori ngiyo na tabu. Iyo mi ntsotso nda satsa unikentsi. Ntsotso nda satsa unikentsi, ngamfikiriyo mna mwanamshe woyi. E mna mwanamshe woyi, rowenyi ye, raye, re mdrumme, mtsudjuwa wanu wandru hindri. Sha mna mwanamshe bana woyi. Mna mwanamshe bana woyi. Ewe, il est innocent. Wado ulaba bo ulo mwindji. Randzori mla mwoni hata mtsoki. Pvanu itsuka bidi mdru arenge nyode ya djado mane madaha. Mna mwanamshe woyi motro mtiti. Pvala ola ngena wandru dingoni, ngena wandru dingoni ndahu. Ngena wandru dingoni ndahu. Mna mwana ulo na 9 ans wapvasa ngoma izi Komori. Mna mwana ulo na 9 ans. Woyi mwanamshe mafia. Mwanamshe criminel. Mwanamshe assassin. Mna mwanamshe hamadoyi, yakubali yafanyiwa pasiporo ntsanu ha mfukare. Mna mwanamshe mtiti hamadoyi, yakubali kaisa haranganya hasisi madzaha pvoko, mdru ulo na maha 90 kadjatsu wahiya yafanye. E madzaha mna mwanamshe wahiya yafanya. Ba inga akana tsi djindrini. Mdru amba kana mwanamshe dja, mwanamshe mtiti wenge inasa webeli wori. Harende mdrumshe yalolwa ulo na wana yatosho nende yasome. Wekwa pvasa ine mdru tsu amba kane kaisa ngena 15 ans yapvo basi, ngena 18 ans yapvo basi. Kamdru tsu ulaba unu ba ndo wambehani daka ndaka. Ndo wambehani dahiya. Ndo wamdzihani na muo ndo ulaba. Nene ujue ze sentiment. Mna mwanamshe bana woyi. Wende kubali kweli ufanya pasiporo mfukare. Handisa ndahu, handisa meki. Handisa ndahu, boko meki wandru wahibe dhahabu ya wandru kapvatsi ya rongowa. Ele jeshi ngwadjo wenda wamuwe yafe, wamrende sha imani. Baada hasiza hamadido. Wahibwa lengo wandru wazanyisa. Lelo uwo ngudjo lapulilwa halafu wandru wamba ngwadjo ufanya mahakama. O watswa de malaba, wadungu amba ukana entsi iyo ngiyo na mahakama. O watswa de malaba, wadungu amba entsi iyo na mahakama. Sha hayina mdru mwendza imani, mwendza irumbi. Kana uwono peuple iyo nge ifao. Hama mapvaha na makalalao ya lasumu. Yo souffrance, izo ndzaya, izo tabu. Wahundre mna mwanamshe yatsutimizi 30 ans. Yarenge miliyari hapashiya pvala ema bandi yanu. Yamnika miliyari yabaliye yende yaziye hepva hanu. Habuwa banki tsi 20 na hula, na hula, na hula. Woyi mna mwana shetwani, mna mwana woyi. Woyi mna mwana mafia. Woyi nge Djalaila wa Said Hassani, e dhahabu ya wandru ya irenga. Sha nge waona haki ya uka, mtsifikiri mdru ambe daba ukana hari haretelwa hapve wadjao. E mana yaretelwa, yapvo ka, o wamwarete kwadjahundra ile fungu wakahandza. O wamwarete kwadjahundre mapesa wakahandza. Sha wao piya wao wedzi. Wakati hata mdru ndo ona hayeke wende wakantsi, e mwana wa Azali, kena utosha ike mdru asomo. Ngapvo ngazo irende. Ngazo bra ke mezi, ya dori dungo dingoni, izo ndizo kamba Azali ndati jejiz, izo ndizo kamba itsi nkudi, ngazo djari mtine ni papare. Wakati mdru ngo tsamba kane pvanu kanu kana muonde ndei. Yapvo basi ke mdja mtrapare, yapvo na mkena uzade, karibode, nge madji, bo malaba. Ngo mwenje bo malaba. Ngo msomo bo malaba. Nge ledima bo malaba. Nge zadunga bo piya. Mdru ngamba Fahari ngwambo wanu malaba, Fahari ngurongoa nayi. Mdjuka urongoa wandru. Harumwa ni wene mdru mdzima ya subuti yarenge. Des milliards, des milliards. Des milliards, mdru kusibali wende sahe napvo. Wandru kwafao mwa lopitali kasi pvandru wahula, kapvatsi pare, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono. Wananyasi wadjira barini wadjiweya wafe piya. Halafu mdru amba kana mdru kudjo bani yadja rongoa yamba pvi. Mna mwanamshe hama ndo woyi, mna criminel hama ndo woyi. Enga kana 18 ans ibidi yafe prison, ya ulawa yafe dayi no wandru wao. Hauka, zuki wangu sast. Aparo ni para hamba Fahardine. Mnyezi Mngu lo ngudjo hulipva ndo bo Fahardine, ezo ndrongo uzambao. Sha ngami nanuhambiyao. Mtsidiwazo wandru wahibao ba pvanu. Assassin, tsi nde yarenga mzinga basi ya uwa mndru. E assassin ule yapvo tsi Yusufa Idjihadi na Fakri na Muhammad Ramadhani na Kiki. Wao tsi nde masasi wa Komori basi. Assassin wo nde mndru yarenga mali zatru ha lapitali zisauve wadzadze hatru, no wababa hatru, no wandru wafa harumwa ze accident. Wakena lapitali ndjema iwangaliye. Assassin uwo, nde yadjorenge mapesa yanu rifanye ze loteli, rifanye ze wandru watsile wado ulana no tsindza wandru no hiba, rifanye ze likoli wandru wasome wala wa ujinga, ricréer ze hazi za mhono, rihule zindru ziko mashindoni, wandru wale. Halafu yarenge ze mali izo, apvo, yatsusoma ngudjo uwa mndru, yatsunda mba hazi ngudjo hiba, au yende yafirwa. Utsona hazi yofanya, ngudjo djihundra hafanya nayi. Ngudjo enda yafanye twabiya mbi. Wawo ma assassin piya, apvo nga mna mwanamshe woyi. Mna mwanamshe jeune. Mna motro mtiti hama ndoyi. Mdjo mwambe kana, apvo apvasa nga, e malaba ya Komori, tsena ngamzambo ndru, e malaba ya Komori wadjombe, we mna mwanamshe mtiti woyi, woyi ye djawu. E mndru mma henge dahu mi woyi, ewe mdzadze henge dahu, ewe mdjomba henge dahu. Mna mwanamshe hama ndoyi yaundrihe ukana ngena passeport mfukare. Yaundrihe kwali ya subuti ya baliye 2 milliards ya rumatsi katsuona kana, non, non, non. Mi ndjakanda ndasomeswa ndjeli kena mna yo. Kayi, we yatrende ya Tontorino, e mdzadze woyi, atrende ya Tontorino. We yatrende ya Tontorino Italie, e mafia mhuu, na Berlusconi, na wanu. We yatrende ya wao piya, e macriminel wao, e mwanamshe woyi. We mndru katsubidi wandru watsehe. Halafu mndru kadjombe, wo belu. Sha ye mndru mwema yeye. We mna mwanamshe twa, we mna mwanamshe pvoko ye sérieuse. Hasisi dzaha ho meki, onda wala wahibe dhahabu ya wandru. Kapvatsi ya banongo. Ndaye na Laila wa Saidi Hassan. Wandru wa uma hao, o wadjomba hao, o wababa hao, o wadzadze hao, wadaza e muhimu e mwana yadje. E majumba yalo iho piya, wallahi. Na ndaze randzi riwaswili. E majumba yalo iho piya. E majumba yalo iho piya. Ngamwona, nkutswadi ta wa vila pvanu. Tange na ndjinula, tange na ngunilula. وما خفي أعظم, eza tsatsa izo nde ze ndziro. Apvo nge tsika utama ndjeni mwambiyeni ya ukana. Nyi wanu wabanga mfanyo siasa bo Mwinyi Baraka, bo Swamadi Bwana, bo Baruani, bo Rasida, namlale pvanu mndru we dingosi. Namlale pvanu mndru we kengani na mndru wa raru, namdjorendera hafe. Bo pvanu nge tsi mndru wa pvunu masweli yo pvanu ridjofa lelo. Ridjofa lelo pvanu. Sha lelo, o wababa hatru warende hazi irewe piya. O wandru walo Farantsa pvanu, wangamiya. Hayina usiku ngamwishiya wandru kwatsuko urema na mizinga. Wandru rikana mna ntsi raka hula no unwa shao. Swa ngo komezi, swa ngo firwa, swa ngwado ndo mdjufumu wo basi. Ndzima yapvo ngezi hundra ukenga Ukomori. Ngawe na mwade katsunda lapitali, il faut umbahizi. O walo pvanu ngwandzo wamwangaliye. Ngwandzo ufanye shao, ngwandzo ufanye shao. Hayina usiku. Mndru ngume mna riali 10. Ola ngume mna riali 5. Ngwanu, ngamwonao. Western no MoneyGram, mndru watsu yapveshe wandru. Na apvo ngasina ntsi ilo na 2 milliards. Wa mndru mdzima kusirongoa na wandru wararu warenge ze milliards wende zao. Sisi mndru katsunda maindru ya hala, ngwandzo yapveshe mdzadze hahe, ngwandzo yapveshe mbaba hahe, ngwandzo yapveshe mdjomba hahe, eze ndrongo zizo ntsi piya. Zidjusa wandru muo. Zidjusa wandru muo, mndru katsudjuwa hata ngufanyoje. Hasibabu ndo ushenzi no una haramu, ulo ne ntsi iyo. Waonu wasikini hao, namba washila haho wazade wakubali walolwa no wandru wa mada wanu ya uka, e pvanu kuna uparo djo funguliya hundra honi. Sha ngo tsodjo doduha wonge, wedunge mna mwana wa Azali. Wodunge mna mwana wa Azali. Wodjuha wenda yo amba, eke msamlema ile, yakentsi ya dumrenda ni malaba no mtsesheyani. Ya do amba, hambo mnyanya dingosi, pvanu mwetseha she malaba. Pvanu mwetseha she malaba ya uka, hambo mnyanya dingosi. Ya umasuala ya mndru, ulo na nkili, ukana. Karina udjuwa uziya, paka we hamba mnyanya. Karina udjuwa uziya, paka we harongoa kilaba. Karina udjuwa uziya, paka we hamba shao. Apvo nge, e risala ngamtimizi. Ba, harumwa e tsumi, ngamfanyo ze darasa zahangu, ngamprépare ze leçon zahangu, nenda ro hadisi, ro soma pvwadzima, eza lazimu. Sha ngamwambiyoni ya ukana. E peuple ya Komori, ngamdjo uregretter. Ngamdjo uregretter, nyi maulama. Tsimwambiyani hadisi yahe e khatibu yaho muhudja. Basi mwenda mndru pvala, watsodjuwa mndru fumu ahoyo turubini. Hamba ngu hutubu yeye. Hamba, hey, mnikwa mali mbo watsona kamtsu wapva. Mnikiwa. Na mwishi. Ena mna tsungu wao, na yule mwana wa Azali. Mwamba msubiriye, kamtsu subiriye. Mwamba mna suhilani, kamtsu na suhilani. Eze ndrongo izo zontsi piya kamtsina mbarongo. Mwamba muifanyi kamtsina mfanyao. Bahi namdjuwe mtsambaliye ba Mngu hamlaanini. Iyo nde za undre peuple ya Komori. Kapvatsi unomba hindru, yende yapvondza zika yao. Hasibabu nde souffrance mndru yaonao e famille yahe, wala ngwao wawade kapvatsi lapitali, wala wao wafanya accident pareni kapvatsi pare, wala kapvatsi mwenje, wala kwatsundra madji, wallahi wandru walo Komori kwatsuko shemeza. Apvo nge tsika udja nipvehe risala ndraru vite fait. Tsirongoze mzungu ulo yapvo yarentse développement ya ndrabo yahe no unafiki, ba kadja djwamba ngwandzo wa développer ntsi, wadje warenge macriminel na mafudjaru wa wazungusi. Iyo ndiyo nambeshe ya uwo Sylvia ne wazungu. Ne mafurika malaba warenga daba walitrendeza. Ya pvili. Tsuwonge iyo ngutsopashiya. Za sa ze mali zende iyo. Ya pvili, tsipveshe Warabu wambao Maisilamu, ne ze ndrabo zao no ukafiri no unafiki wahao. E risala ya raru, tsipveshe mafundi wa Komori. Ya ukana mkentsi mndru amba namsaidie, namsaidie. Ndo vifundi wotoka udja wana djambi risaidie. Enda unu wanu ne mapesa. Enda unu wahiba wasaidie wa Komori. Ule tsutsu wana wandru wahibiwa wadhulumi wa djodo. Namtawe, namtawe. Bari kamatso mdo rengeze mali zo bweda mwamba kamsaidia, kamsaidia uhindi. Kamtsozi wahibao. Nampare mna mwana mshe wa imu mrongoze, ka kweli, mwambie ukana, eba ni mndru maho kadjadjuwa uka pvanu kwa mndru kwa mda sinu. Eba ni koni ngwana passeport diplomatique. Eba ni wo mndru hindri wa hata ulona passeport diplomatique. Eba ni usomo hindri. E usomo ndahu. Ngodjuwa hindri, hata ulona passeport mfukare diplomatique. Na pvo mndru kuko mwade yapvo ngwandzo yangaliwa yende Mwali katsushindo unamba nafasi. Na mwana mshe mtiti ya madawe, kutsura ye mndru maho, kutsura ye wana haho, kutsura ye wahuzaya. Sha usubuti kwani ugabili. 2 milliards usirenge wende zaho, ndo wado fanya mafia da wana Belu na Kiki. Wallahi, kairi tonto lino na dobi. We tsidji Berlusconi, we shefu wahe, président wahe Milan, mafia wa ule mengunu, watrende ya bo mna mwana mshe. Eba nukutsina irumbi mna motro bani haho. E madzaha wa isawa ya sisa. Watsuti mizima meko miraru sisi madzaha boko. Wandru warume ntsi yo pia kapvatsi ya djo shinda sisi madzaha. Utrende ya Kiki na Belu na Usufa Djihadi na wao pia, wedzi wa ntsi yo, watrende ya pia. Wanu kwatsina wani? Wanu kwatsina wani? Mna wana mshe mtiti ya madoi, madzaha madanu, o wadzadze hatru ngwafao, yapvo wababa hatru ngwafao, wananyasi ngwafao mo baharini, haina usiku ngwandzo wadjitapiliye, usubuti uri onde wandjiye mafia, na makrimineli, mnikwa ndrongoo za djo nikentsi, halafu wahupvua, wadjuwe warohorwa ni Belu, ayo, warohorwa ni mwana wa Azali, tsa wangu watsungo uzungulia ama malaba, ama zindru zitsona maana. Pvao wadzadze, wandru washe hao, wadaza ngwambao, e mndru mangu wakati ufungula hunu lelo, atso fungula iho ndapvo kwe mndru maho wa isarende hagontsi. E mndru maho wa isarende hagontsi. Harohorwa ngwendo ngutswenda enda yemeya. Harudi amba kene mndru maho katsu fungula hunu. Oui, je suis là, je suis là, je suis devant là. Ok. Katsina hata mba ndrongoo ya ukana, ya hisi ya ukana no, zintsi ndrongoo ya kaulazimu, mndru mwendza ankili ya zirende, makaulu hama nda yanu, mna mwana wikoni ngutso subuti yapve uso wandru, na madharau, na sinema, eze mbuzi za kayo pia zitimiziwa. Kapvatsi mba mndru wono haya, kapvatsi hata mba, hata mndru hisi ya ukana zintsi ndrongoo, wananyasi wa Maore tsa wanu ngwangamiyao. Kapvatsi mndru subuti yambe, eba ngarifanyao. She madjindru ya ukweli yadjuha. Katsina ndrongoo ikatsi uzungulia iyo, yadjuwe mahala pvo ikayao wapvamba hindru, wende wafunguze e mwana wa Azali. Na mdeshiya twabiya madazi. Ngamshiya? Ali, bismillahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Akontine kutsorongoa. Amba kana utimizi. Kana utimizi, paka Belu hambo mnyanya. Ushi, kana utimizi tu yambao, paka Belu hakimizo mnyanya. Tsa wanu pia warendwa sinema, ondro Komori. Tsuwo ngutso warora, ngutso wateza shere. Hawarende hama malaba pia. Apvo nge, owadungo udazi. Tsu, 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 tsu. Oshi, ze nkalizi zangu. Wanu wamrendeni, amamba ibitsona mana bo Komori. Tsayo, haina usiku, ngwaendao harumwa mdji mdrwadji, wenda ufungua, wa Komori wadaza, utsudjua ata ngwambao dje, wadaza wadjirende sinema, wadjirende hama malaba basi. Basi, kapvatsi mndru wono ndrongoo, hamba ukana she, tsi djau, tsi djau quand même, tsi djau. Ntsi yahatru, ntsi nde kiasi ya lazimu riwaswili pvanu, tsi nde namna inu. Na rike radhi basi djau. Sha wadaza basi, Mnyezi Mngu ngummononi bo mafundi. Nyinyi wandru wamba ngamnyi wa opposant. Mdasi dje pvanu djari mbuliya conditions za vote na ndrongoo tsena. Eka kamtsushinda, bo Mwinyi Baraka, nyi wandru mlo pvo ntsi dju ya. Mwadjuha mwamba kana rwafikiana iriso pareni baba no ntsi isa yende basi. Ba izo ndapvo kamtsutsashiya peuple Komori ya ndrongoo, ngamwandzo mwende, nizo wandru wadungo hamba ngamwandzo mwende mwatsahe mba indru mle, bo Uswa Mmadi Bwana, bo Razida, bo Baruani, bo nyi wandru mlo yapvo pia, mtsoda midjini, Azali ngutsoda hunu, pvanu mwende hunu. Ola yende hula, pvanu mwende hunu. Eka mobilisation msa mwifanya. Na mwambe uka ngamse opareni. Rife mazahidi bo mweza tsumu pvanu. Ba pvanu wamtsolole ya pvanu na djonda wandru pvanu, wallahi billahi, ba inge radjonda renge ambassade, rambe ngarifao pvanu leo pia. Ngarifao pia izo pia leo pvanu shaka ndo renge ambassade inu, karitsina ntsi. O wandru mwamba mwasaidia, wandru warenge ze ntsi yatru mwarenge she siyo. Wananyasi ngwafao Maore, kwatsi pvatsi mndru lona hadja nao, kapvatsi, Kapvatsi hata ulo na djanao. Azali nge yungu tsopashia, pvao wasanga watsuko zungulia, wasa warenge miliari wende zao, wawaha mavira, wabuwa Bushini na hunu na hunu zontsi pia. Halafu mkomori kukantsi ada, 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 namna inu, ike wasa wadamba, namlinde ba ugeze voti ngazidjao. Mnyezi Mungu, natsodjalia ya tsi dza hama djaru mwentsi iyo, sha ngwaona haki. Ngwaona haki ba wadjuwe peuple wa irendao ze twabia zinu. Peuple ya wanafiki, peuple ya malaba, peuple pvoko kwadjuha paka ngoma, peuple pvoko kwadjuha paka ngapvo mpira. Izo ndezo zo wamfilisha na ulaba na mafitsi. Sha peuple ya udjokana, ngamfu handzaya, e mwanangu atolo hazini, e wasaha violewa, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi msomo, urenge miliari ila wena wandru waidi basi mwende zanyu. Miliari za hentsi inu halafu mndru amba namtulilie ba 2030, 2030. 2030 ngamtsuka urenda madzihindi. Ngamtsuka urenda madzihindi, bwe, mtsu. Eba ti mwaundru ade tsumwini. Shenge tsi undru mashujaa pvanu. Wallahi kera tsuba ya ambassade iyo leo pvanu. Tout de suite. Ridjwenda rabia ngarifao pvanu leo pia. Ngarifao sha karitsuka pvondze, mndru yadone ze twabia zidjiriyo zinu. Wambe, wanu mwanika 150 millions. Warenge wende zao, na mwone ze miliari, na lengo, na mdjuwe renderao ni ambassade ya Bushini. Rambe na mwambie wanu ba wanu, ulone ze lengo ngizo Fumbuni, ngizo Moroni, ngizo na Dobini, na mwende mwaone wanu warenge. Na babu handu djere ya rumwe ambassade ya Bushini, pvanu wende rambi ukana. Mtsidje mndru wa malaba, ba wao ze lengo, ulone zo yo paro tsuka jihadi, ulone zo yo paro dja utao. Ngwadjo da wazingare mna mwanamshe wa mpulilia, ukawe mna mwanamshe criminel, assassin, yakaurumwa ni ma assassin, izo ndizo nakandzani mwambieni. Sha, Mnyezi Mungu ngudjo rikubalia dua ya angamize maadui wahe ntsi. Ro walo harumwa yezi, ro watsiyo. Na mwishiye ndro, Mungu ngudjo angamize maadui wahe ntsi. Ro walo nezi, ro watsoniyo. Mnyezi Mungu ya djaaliye, swa ngwafao ha ajali mbi, swa yatowe ujinga ulono wa Komori, no ulaba, no unafiki. Mungu natowe ujinga ulono wa Komori. Ozitswani no ulaba no unafiki. Sha leo kamna udjuwa nyontsi pia mndru harumwa magari. Kamna udjuwa mndru harumwa magari mwende mwadomeya. Na pvo kanyina ntsi. Ilo na mali, entsi ngiyo na mali nyindji. Owasa ngwafao mo baharini, owasa ngwa négligewa, owasa wadjuhamuo, owasa ngwafirwao, owasa warende ha malaba, owasa wandjiya harumwa ze Facebook wadwamba, na mbilike mapesa, na mtowe sadaka, na mtowe. Na mwende mwambie wandru watsihibe. Bakari na darawa, eba pesa tu heze likoli, mwono wandru wayarenge mdaza mwarantsi. Ngamdjo mwono wadhulumiwa mabe, na mtsangare ndera fanye likoli, na mtsangare ndera fanye lapitali, na mtsangare ndera fanye chao. Eba na mtsuambia lukana na mzie mtsirenge hindri. Eba mkaudja mdoha mwa owaisa wangamia. Ba nrangamia sisi déjà. Rangamia mndru katsufungwa mba katsudjwa hula. Kapvatsi ulo na pete hula mba hindri. Uwono wandru walo Maore, ena mna watambiao ne zo zontsi pia. Sha Mnyezi Mungu ngu mmononi, eze darasa za hanyu. Mnyezi Mungu ngu mmononi, nyi wandru msaidia wa wandru wanu. Kamna uparo djo ona ndrongo mbi ya mali zo mzambe. Sho mi mwangu, ambe, qala ta'ala, Mnyezi Mungu amba djau, Mnyezi Mungu amba djau, Mnyezi Mungu amba djau. Izo ndizo mwala usoma basi. Sha hwambia mndru kana, eba ni zabari mfira wandru, eza zabari muwa wandru, eza zabari mhibao, eba ni zabari mtsofanya uadilifu, ema na pvatso likoli inu, ema na pvatso msomo inu. No ze mali ngizo, eze mali zanyu za heza mviyo, emifunguo mema, aina usiku ngamfanyao lunch na dîner, sho wandru watsi kwatsunda tamba ubuhana. أسأل الله العظيم أن يرنا عجائب قدرته على هؤلاء الظالمين. اللهم دمر واهلك أعداءنا وأعداء جزر القمر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Namkazane nyi womeki, namkazane nyi wandru mwauo wandru, namkazane nyi wandru mhibao, be ze dua zahatru, wallahi kazidjo henda bure. Wallahi Mnyezi Mungu ngudjo rinusuru. Nyi wandru mwangamiza wandru, mwauwa wandru, mwafunga wandru, mwadhulumu wandru. Miliari na miliari, Mnyezi Mungu nguziono. E mafundi wasaya mlongo wana ziono, wana jile mvaye, mdwamba, namtsange, namtowe sadaka, sha mkeka mbauso, e mamujirimina, e makatili, e mafujari yao, mwaya bauso, mwamba tsi djau. Namtsiya be uso mwaya amrisha ukana izo mrendao zo tsi ndjema. Sha namdje mwambe namtsange ba ngamdjo hundra djau. Ngarandzo ribwe mna likoli, ngarandzo ribwe likoli we mndru hindri wokonde usomwe shiyo. Fasire shiyo wasoma. Eya baki ya budazi. Eke ngawe na rugo wambe utsihibe ba nga mapesa tsayo, yao urenge miadi, uli amini, wamba ngudjo saidiya ntsi iyo, ele dima, o ulozi, e tourisme, e mba yindru hula, e madji, e mwenje. Fanya izo ba, sha utsirenge mapesa wende zaho, djo udo na ndo, e namtsange rangale ba ngapvo ulo mwade. Do bifundi ulo ministre de la santé. Fundi wo tsi ministre de la santé. Fundi wo tsi ministre de la santé. Fundi wamba yambe izo asoma basi. Sha weka do ha likoli, yeka do fanya madrasa, yeka do fanya ndziya fundi. Izo zo fanyiwa ne ministre des infrastructures, ministre de l'éducation, de la santé, ministre de l'enseignement, Ministre de la Jeunesse et des Sports. Sha ngamrentsi yo bwedzi wado hiba, pvanyi mdjo ndo amba ukana, namfanye djau, namfanye djau. Owenye mwanamshe woyi, ba inge, e mapesa yalawo yapvo, ngamlawo mndru wa jahannama. Sha mna mwanamshe mtiti hama ndoyi, ngamu imagine, watrende ya habari uwo. E mna mwanamshe watrende ya habari na Faruata. Watrende ya Berlusconi, watrende ya Tontorino Italie. 30 ans, des milliards na passeport mfukare, na compte mfukare, mna mwanamshe madu. We bila ula wayafe uwo, mna mwanamshe uwo. Wallahi, we bila ula wayafe. We tsi mwanamshe uwo. Ilo adui, hauka o wandru wafa mo baharini yo piya sibabu nde mna mwanamshe uwo. Hayi sandji ya ina bahala nga hama mbweza. Mbweza handja hula hasisi dzao mepi, handja hula fanya djau. Wandru wasaidia, wandru wasaidia Hasani ne madzao ya sisao. Amdjo fanye darasa bo Nanswiri. E kati shindi sitwaliya ke, o wasaya ambe se ngaridjo uhadisi zabidi rifanye. Sha ika ulazimu immédiatement rende ambassade ya Arabie Saoudite. Rende ze ambassade zilo bo ntsi dju wanu usiku wa leo unu pvanu. Rende rambe kana, wao warenge miliari wende zao. Eze lengo zahanyu. Ngizo zahanyu wasufa jihadi. Ngizo fumbulo habelu. Wao ndo warenge ze lengo zahanyu. Mtsidjo mdja mwabilwa ndrabo na ma procureur, ha. Wao ndo warume mndru yende arenge ze lengo. E mna mwanamshe woyi, anikwa mapesa tsayao. Wao wako mndru na mkentsi mdoro horo, mwenda mwamba, ngodjo lamba brochette. Na mdjo bo wadjomba. Ba, Sultan Abdelaziz, ali wode mfaume mkome. Bani djadja, bani djadja, djadja. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, na faminkum.